Bec báiyaindor sual, Ramzanor mazé zahát keéngorí bair goríyum? Awwalan, zahátolla nesab asé. Nesab óile ar hawalan al hawl óile, bosór furaile zahát bair gorá foré. Ramzanolla intezar gorón honó corot no, ze macor mazé niki bosór furaiyé, nesabó kamel mukammal óiye, hé macor zahát mace bair gorí felaile yián bála beci, yián zahátor hók. Lakin zodi hodún maincé eén hoódde óile, añára bosór thiañ thiañ hodún góler, hodún estemal ór, hodún neeler, ín añára hoói no fari, hísab nái. Tóile Ramzanor mac ibá añára zahátor mac banaiyí, héndilla fariyúm né? E sual luwa zeéñtte niki gorá zaiyé, hodún ulama ólore ejazot diyé, min bainihim Cék Abdullah bin Jibrin rahmatullahi alaih. Tañí hoódde honó uggúa maincé Ramzanoré zahátor mac banaitó sailé fare né? Fare, walakin ekkán corot asé. Ki corot? Ramzanor age zedún thiañ goillé beggúnor zahát di za foribó. Kiyólla? Ramzan macoré tuñí zahátor mac banaiyó de hétolla. Ramzanor tuloti ilen aiyédde Ramzan, ibá ek bosór. Ramzanor age giyói de ila Ramzan aiyé fán, ibá ek bosór. Tóile Ramzanoré zeéñtte niki zahátor mac banaiyó, zedún thiañ Ramzanor agottú asé, walaw kan ek mac age ók, walaw kan du mac age ók, ín beggúnor zahát bair gorá foribó. Wallahu a'lam. Tóile nesab ki? Hawalan al hawl na buzílam, ek bosór. Nesab óiye de thiañ fucár ehón nesab ki? Toman thiañ fucá, ín to habos fata hodún. Thiañ fucáre cúnar loi kiyas gorón, au rufa loiyóre kiyas gorón. Toi hodún cúnar mazé zahát diya foré, hodún rufar mazé zahát diya foré. Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre hoói zaiyé de hondilla, fi 20 misqal min az-zahab. 20 misqal cúna tákile zahát diya foré, 20 misqal mani e zobanar mazé 85 garam. Amma rufa 140 misqal au 200 dirham. Edún thiañ tákile zahát diya foré, edún rufa tákile zahát diya foré, wa tusawi e zobanar mazé 595. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé thiañ fucá ín no accíl, cúna loiyóre etibar, rufa loiyóre etibar. Ehón hodún ulama ókkole hoóde e zobanar mazé thiañ fucá ínoré cúna loiyóre kiyas gorí baade zahát do. Kiyólla? Hoóde rufa loiyóre kiyas goríle gorifottú de zahát diya foribó. Ze niki aslan zahátor muhtaj, íte maincóre keéngorí zahát dibó? Yar baade rufa dam bicí hom. Nobir zobanar mazé dam héddur hom no accíl, ehón bicí homi giyé goi, bicí forok ói giyé cúna loidda rufa loiyóre. Tóile rufa loiyóre hár ciz kini no fare, cúna loiyóre hár ciz kinito sailé kini fare. Yar baade thiañ fucár masalar mazé alamiyan, duwaliyan, gita duwali, thiañ fucá cúna loiyóre. Hétolla hodún ulama ókkole cúna loiyóre kiyas goríyore zahát do en hoiyé. Lakin aksar ulama ókkole hoói zadde, اللجنة الدائمة للإفتاء، مجمع الفقهي رابطar هيئة كبار العلماء، Sheikh bin Baz rahmatullahi alaih, aksar ulama ókkole hoói zadde, أدنى النصابين, zibá niki dam hom, híba loiyóre hísab goríyore zahát diba de. Rufa dá cúna duniyanor bútore ze cizor dam hom, híba loiyóre kiyas goríyore zahát diba de. Kiyólla? Gorife ekkána bec hók fa fán. Tói ehón hísab gorí, cúna loiyóre kiyas goríle thiañ fucá hodún aiyér zahát, rufa loiyóre kiyas goríle hodún aiyér zahát. Cúna óiye de e zobanar mazé ehón aziya, aijja 23 tarík Ramzanor 1441, aziya óiye de 183.92, 183.92 cúnar dam. E Saudi Arabor mazé, Mokka Córifor mazé aziya cúnar dam, 1 garamor dam endilla. Tóile ehón 183 re zorob didde óile 85 mazé añárattú bair ódde 15,633 thiañ. Fásila asé kessú. Tóile e thiañ uwá tákile zahát diya forer. Ze ulama ókkole niki thiañ fucáre cúna loiyóre kiyas goríyore diya foribó hoór, ulama ókkol inor nozoror mazé 15,633 thiañ táile zahát diya forer. Amma ulama ókkol zine niki hoói zadde rufa loiyóre kiyas goríyore zahát diya forer, tóile rufa hodún sai? Aziya óiye de Ramzanor 23 tarík, 1441, e bosórot aziya e dinor mazé Mokka Córifor mazé rufar dam óiye de 1 thiañ fásila 99. Tóile ehón 1 thiañ 99.5 zorob didde óile 595 mazé. Kiyólla garam óiye dé, miyar óiye dé, edún rufa tákile zahát diya foredde. 595. Tóile zorob didde óile notija bair ódde 1104.80. Edún thiañ tákile zahát diya forer. Añáttu yó de asé yián fosón lage honnán? أدنى النصابين، والله أعلم. أدنى النصابين mani zibá niki dam hom. Yáni ehón rufar dam hom, rufar dam loiyaré kiyas goríyaré zahát bair goró. Yáni zattú niki 1104.80 thiañ asé, manúic íbattú e bosóror mazé zahát bair gorá foribó. والله أعلم. Hodún maincé hoó de añára hodún thiañ zoma gorí de biya goríballa. Tóile inor zahát asé né? Naam, nesab ó furaiyé de óile, bosór ó furaiyé de óile, inor zahát di za foribó. والله أعلم. Toi biyar baade uggwá manúic ekzonoré thiañ foicá hozzo diyé. 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór ói giyé, thiañ ín no fúzer. Tóile thiañ ínor zahát har uore? Tóile kaida loi age, honó uggwá maincóre tuñí thiañ foicá hozzo diyó, manúic íba códor de óile, tuáñgor de óile, zetúnot tuñí mago hétúnot tuáñre thiañ fírai di fare de óile, tóile tuáñr zahát tuáñr uore. Hozzo zaré diyó ítar loi aró zahát loi honó elaka nái. Kaannama tuáñr átor mazé thiañ ín asé fán, tuáñttú zahát bair gorá foribó thiañ ínor. Lakin uggwá maincóre thiañ hozzo diyó, yá gorif, au no fúzoinna. Híte no fúzer, thiañ asé ítattú, lekin no fúzer. Au gorif, ajiz, thiañ ín fúzi no farer. Tóile aijja 5 bosór ói giyé goi, zahát hone dibó? Hodún ulama ókkole hoódde, من بينهم الشيخ عبد الله بن جبرين رحمة الله عليه, tañí hoódde thiañ ínor zahát nái. Zetúdin fán thiañ ín no fúze, zodi fúzile 1 bosóror zahát dile óibo. والله أعلم. Taifan endilla uggwá maincóttu thiañ fair, thiañgín no fúzer. Zahátottú thiañ ín añí loi félai fariyúm né, usúl gorí fariyúm né? Thiañ ín zeéñtte niki no fúzer, zahátottú thiañ ín haçi don, mosala yiánor hókum hondilla? Ijma al ulama, bec bák aksariye ulama ókkole hoódde, zahátottú thiañ ín haçi no faribá. Honó uggwá maincóttu thiañ for, thiañ ín tuñí zahátottú haçi no faribá. Kiyólla? Allah tabaraka wa taala hoódde ek zagar mazé, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم. Ya Rasulallah, hítarar thiañ foicáttu lo, loiyaré gorif ólore do. Tóile gorifottú lowa forer, tuáñttú loiyaré gorifore diya forer. Gorifor átor mazé foóñsa forer. Tóile خذ zeéñtte niki hoiyé lo, do zeéñtte niki hoiyé, tóile zahátottú haçi félai dibar mazé lowaiyó nái, diyaiyó nái. Arek zagat Allah tabaraka wa taala hoódde, وآتوا الزكاة, do zahát. Arek zagat Allah hoódde hondilla, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. Tuáñra hamaiyó de entú bála, hálal, fosón, cúndor. Iín Allah tabaraka wa taalar rastar mazé do. Ar ki gorí zaiyóre hoódde, ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. Khabis mani e wokto ibát, hodún ulama ókkole hoódde e zaga yíanot khabis mani nafak, najaiz no. Khabis mani fak, sáfor, cúndor guar fúañ no duwa. Yáni ze cis niki tuáñra loite bicí duk for, hé cis tuáñra zahátolla hoi bair no goijjó. Aró hoódde ulama ókkole, ze niki zahátottú thiañ ín haçi félailam en hoór, hozzo fadde manúic íbaré, كأنما يستجر نفعا لنفسه, manúic íba nizor fáida nize goijjé fán. Honó gorifor fáida goijjé de no, nizor fáida nize goijjé de. E hotá yián hone hone hoi zaiyén, Hozorot Imam Abu Hanifa rahimahullah tañí hoi zaiyén, Hozorot Imam Ahmad bin Hambale hoi zaiyén, Hozorot Imam Malike hoi zaiyén, Imam Shafiye hoi zaiyén, al-asah al-mashhur fi Shafi'iyya hotá yián. Tóile jamahir al-ulama ókkole, bec bák ulama ókkole, salafan wa khalafan hoi zadde, honó uggwá maincóre tuñí thiañ foicá hozzo diyó, zahátottú haçito sailé faribá né? No faribá. Kiyólla? Tuáñr fáida tuñí goittó sódde étalla. Jamahir al-ulama ókkole hoi zar. Ar hodún ulama ókkole ki hoi zar sai? قول لبعض الشافعية وبعض المالكية. Hodún Shafi'i ulama ókkol, ar kessú Maliki ulama ókkol. Hozorot Hasan al-Basri ttu yó fa zaiye hotá yián, héndilla hoóde, wa Ata ttu yó fa zaiye, ki zahát haçito sailé fare, walakin corot asé. Hoón corot? Hoóde foóila corotor mazé zattú niki thiañ tuñí foór, zar thiañ niki zahát haçito soór, manúic íba zahátor mustahík óo foribó. Foóila lomborot. Thiañ no zedde guañrai gorí no, manúic íba zahátor mustahík, gorif manúic, ek lomborot. Dui lomborot ajiz, manúic íba thiañ fúzi no farer. Híba zahátor mustahík ó, gorif ó, ajiz ó, ehón diyan no óne cés. Tinnán, mimman yaqbalu zaká, manúic íbaye honó maincé zahát dilé lo. Taban forók ki? Hodún gorif óile zahát no lo. Ítara hoóde Allah tabaraka wa taala añáráre fi sitir raikké, alhamdulillah ala sitir. Hén hoi zahát kobul no goríl. Lakin manúic íbaye zahát kobul goríl. Sair lomborot, yaqbalul isqat, yaáni íbaré zodi eén hoilé, tuáñr thiañ iín aññí zaháttú maf goríto sair, eén hoilé mane né? Ói mane. Fañs lomborot, endilla buzá foribó de íbaré tuáñttú yián zanai diya foribó de thiañ iín tuáñr átor mazé diyaré, héndilla tuáñre aññí milkiyot di baade tuñí añáre thiañ iín fúziba né? Ói fúziyum. Ebbe héndilla né? Ói héndilla. Hodún maincé hoóde ebbe héndilla gorí hoilé íte thiañ iín átor mazé failé, híte loi félaibo, añáre thiañ iín no fúzibo. Hétolla ar tuáñr faida tuñí goittó soódde zaháttú haçiyaré. Hétolla ar zaháttú haçi no fare de thiañ iín. Goriforé tuáñttú thiañ uldha diya foredde cómot, tóile tuñí hítattú thiañ iín zaháttú haçile tuáñr faida tuñí goródde. Fanaziratu ila maisara, gorife thiañ fúzi no farer, hozzo fúzi no farer, híbaré kessú fursot do. Yar baade manúic íbattú thiañ foódde hétolla thiañ iín haçito sailé, kaannama tuñí tuáñr faida gán gorór, gorifor faida goródde no. Ar oinno gorif ól asé de ítarare thiañ gín di faittá, ehón di no faror. Kiyólla? Tuáñttú thiañ íba eçé haça foredde hétolla. Masarifuz zaká, zahát haré diya za? Allah tabaraka wa taala hoódde añárar Kuran Córifor mazé, إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Ancto kisimma manúic Allah tabaraka wa taala ye boyan gorí di, ítarare di faribá de, oinno maincóre no. Tóile egana gucthíre zahát dito sailé fare né? Baforé zahát dito sailé fare né? Fuaré zahát dito sailé fare né? Báiyaindóre zahát dito sailé fare né? Báina, báifutain, ínoré zahát dito sailé fare né? Awwalan, ó báiyain ókkol keram, nizor kúnoré, cúddororé zahátottú ká diya forer, tuáñttú bála thiañ foicá nái né, zaháttú hosara, tuáñttú fosón na thiañ foicá nái né, kintu doóna tuáñr báiyaindóre hosara gín ká doór, tuáñr egana gucthíre hosara gín ká doór. Walakin hodún maincé eén hodún óile añára yó endilla muhtáj, añára yó norom, zahátor thiañ aiccé de, íin dito sailé fari né, tóile yiáno mosala de. Gujja aga di no farer, baforé di no faribá, fuaré, ziyóre di no faribá. Baforé, maaré di no faribá. Gujja yó no farer, aga yó no farer. Kiyólla? Íinoré tuáñttú riayot gorí zon tuáñr uore wajib de hétolla. Tóile fuaindóre zahát dile kaánnama tuáñr foicá tuñí loiyó fán. Kiyólla? Tuáñttú ítararé thiañ foicá di zon, ítararé saái zon, riayot gorí zon tuáñr uore wajib de hétolla. Héndilla maa baf, tuñí riayot gorí zon tuáñr uore wajib, tuñí ítararé keéngorí zahát diba? La yumkin, di no faribá. Fuar mazé ekkán mosala aiyér, honnán, zodi fua biya goríyeré alok ói giyé de, fuar gór ó alok, fuar failla yó alok, fua loi, fuar bou loi, fuar fuain súain loiyeré tará yó alok. Aññí baf, añáttu thiañ foicá asé, añár fua bazi giyé goi, ya hozzot fori giyé goi, ya dukkót fori giyé goi. Aññí zahát dito sailé fari né? Yiánor mazé hodún ulama ókkole hoiyé de fare. Héçe yó hodún ulama ókkole hoiyé de no fare, tuáñr fuaré tuñí zahát di no faribá. Zeéñtte niki hodún ulama ókkole fare buli hoiyé, e hálotot, e sífotor mazé añáttu yián fosón lage. Honnán? Ói, fua zodi alok ói giyé de óile, failla yó alok ói giyé goi, gór ó alok ói giyé goi, fuar bou loi, fuar fuain súain loiyeré, fuar ham loiyeré, fuar hamani loi alok ói giyé goi de óile, Tóile fuare añáttu saáizon añár uore wajib noó. Añár zindigi aññí gorír, añár fuar zindigi añár fuaye gorér. Hé woktot añár fua zettó niki dukkót fori giyói, tóile añár fuare aññí kessú zahát don sailé farir né? Farir. Kiyólla? Añár fua hozzot fori giyói, zahátor muhtáj ói giyói. Aññí zendilla niki oinno maincóre zahát dir, héndilla añár fuare yó diddi. Yián héyal goijjó, nizor hók thiañ don afzol beci. Toóu zahát dito sailé e hálotor modde fuare fare né? Naam, fuare fare. Toi báiyoré, bóinoré, becók mustahik óilen, gorif óilen, minal fuqara wal masakin óilen, bái, bóin, ancto sifot ziín niki Allah tabaraka wa taala ye Kuran Córifor modde zikir goijjé, iínor bútore bái edde bóin óiye de óile, báine óiye de óile, báini óiye de óile, báifut óiye de óile, egana iín, iínor bútore óiye de óile, dito sailé fare né? Naam, dito sailé fare. Wallahu a'lam. Héndilla mashari al khairiya mazé zahátor thiañ di fare né? Honó uggwá maincé kitab sábaito sar, aññí zahátor thiañ diyaré kitab sábai farim né? Honó maincé iftari gorár maincóre zahátor thiañ diyaré iftari gorái farim né? Honó zagat mosjid baner, zahátor thiañ di farim né? Héçe kessú córik óibolla. Becbák ulama, ijma, aksar ulama ókkole hoói zadde, zahátor thiañ mashari khairiya mazé di no fare. Kiyólla? Ancto kisim eçé bútore zahát mashari khairiya nái de hétolla. Ancto kisim Allah tabaraka wa taala ye ziín zikir goijjé, zahátor thiañ bana héçe diba de. Ar hodún ulama ókkole, kessú gorí ulama ókkole hoódde, zahátor thiañ mashari khairiya dito sailé fare. Toi dolil hoçé? Hoódde Allah wa fi sabilillah hoiyé de, lofzó fi sabilillah am de hétolla. Wa min bainihim Sheikh Abdullah bin Jibrin rahmatullahi alayh. Tañí hoódde honó uggwá maincé biya goitto sar, melar mazé kessú thiañ diya forer, au honó uggwá maincé honó kitab sábar, héçe kessú diya forer, au honó mosjidor mazé córik ó forer, mashari khairiya, Allah ye hoiyé de wa fi sabilillah. Lofzó fi sabilillah am, yiánor mazé di fare, wallahu a'lam, Sheikh Abdullah bin Jibrin e hoói de. Becbák ulama ókkole hoódde, lofzó wa fi sabilillah or murad óiye de jihad edde mujahidin. Tóile hétolla becbáke hoódde, mashari khairiya mazé zahát di no fare, wallahu a'lam. Zakatul amair, dóro uggwá maincóttu ekkán gór asé. Yiánor mazé nize baze táke, zahát diya foribó né? Na, diya no foribó. Gór aññí nize baze estemal gorí, ibáre hoóde kuniya. Ibá mutajara no, kuniya. Añár gór, mone hoilé 10 miliyón aiyók, mone hoilé 20 miliyón aiyók. Aññí gór yiánor mazé táki, añáttu yiánor zahát diya foribó, no añár estemal cis, zahát diya no foribó. Toi añáttu arekkán gór asé, añáttu asli gór yián baade arekkán asé, yián keraiya diyé aññí, héçe manúic keraiya asé, ek gór ók, dui gór ók, mone hoilé 10 gór ók. Iínor zahát diya foribó, gór yiánor zahát diya foribó, yiánoró zahát diya no foribó. Kiyólla diya no foredde? Edún thiañ neeler de no entu, naam, thiañ ziín niki neeler, híinor nesab fa zaiyé de óile, bosór fa giyé de óile, tóile thiañ híinor zahát diya foribó de, asas gór ziyán niki asé, yiánor zahát diya no foribó. Kiyólla? Gór yián besibólla no rakó de hétolla. Besibólla di rakíta buliyaré gór yiánor zahát diya foittó. Ehón tuñí gór yián besódde no, gór yián keraiya diyó, keraiya ziín niki neeler, iínor zahát diya foribó de, wallahu a'lam. Toi yar baade uggwá maincóttu duan asé, masalan, hóoror duan diyé, au kahrabar adawat kahrabaiya duan diyé, au duanor, almuhim duanor mazé hoto dhoilla cis ól asé besedde. Tóile ibáye ki goríbo? Cis iínor mal ziín niki asé, iínor zahát diya foribó, naam, iínor zahát diya foribó, bosór furailé, hawalan al hawl óile. Kiyólla? Manúic íbaye híin besibólla cis ól raikké de hétolla. Sawa adawat kahrabaiya ók, au malabis jahiza ók, zendilla óibo ók goi. Besar cis, duanor mazé besibólla raikké de cis, iínor zahát di za foribó. Toi duanor mazé aññí hodún cis ól raikké de estemalolla. Dóro añáttu tallaja asé, tallaja besibólla no, aññí bigala diyé tallaja asé, tallajar mazé, frezaror mazé iskirim asé, asir asé, wanin asé. Tallaja besibar no, tallaja ibár zahát diya foribó? Na, zahát diya no foribó. Kiyólla diya no foredde? Cis iín estemalolla de hétolla. Walow kan códori gorí de zagat ók, estemali cis iín loi aññí besa kina gorí de héndilla cis no. Zedún cis ók goi, ma damat hiya lil istimal, laysat lil bay' wala lish shira, iínor zahát di za no foribó. Toi honó uggwá maincé hon, zahát age neela félaito saá de óile fare né? Zehón añára bicí boro musibotor mazé foijjí, e woktot, e douror mazé zahát honókiye age neelaito sailé fare né? Naam, incá Allah fare. Ek bosór, dui bosór age neelai fare buliyaré bec bák ulama ókkole hoói de, beci no, yáttu aró beci no, becittú beci zaile ek bosór, dui bosór. Tóile zahátoré deri gorí fare né? Zahát wajib ói baade robarok no neelaiyóre, ekki deri gorí neelai né hoi fare né? Yián fosón no, yián bála no. Illa zodi thiañ foicá beci de óile, ekzonottú 5 lak, 10 lak zahát neille, beggún ek mace keéngorí furaibó? Tóile íbaye bosór thiañ aste aste di di zar, fare né? Nam, beci thiañ óile fare. Wallahu a'lam.